Assalamu alaikum. Bangladecor hókumotoré tehedilor sáte cúkuriya. Borma Arkanor Mog bagi militari ókkolor jinisar sóijjo no fariyóre Bangladecor modé giyé de bosór Jun mac 2024 lóti aziya foijjonto Arkanottún foran basábolla Rohingya ókkol Bangladec aái sára loiyé. Hér bútore 40% Rohingya ókkolé UN ejensittú tará modot ókkol ar tukin ókkol, hududul insan ókkolóre data maribálla buliyóre tarár family wise taráre fingerprint ókkol lodde asé. Lekin aró 60% foijjonto manúic ókkolé aijja lóti 6 mac foijjonto recon ókkol no fa. Ziyanor modde Kutupalong kemfor extensionor modde refugee ókkolé toitta thambu loiyóre sára loi tákibolla buliyóre insan ókkolé mehénnot goijjé, lekin zaha yíanor assúr ókkolor torfóttu ére fanir honó sahara nái, ar lettingor honó ekkán suzug subida opportunity nái. Ziyánor zoriya insán ókkol héginolla añára modot goríbolla buli añára ham gorí zair. Añára hom thaimor bútore onorá gór banibolla ezazot dim. Afatote onorá mosibot foribó de tolla afatote ére shelter ókkol toiyari no goríyo. Hén hoiyóre taráre request ókkol goijjé. Lekin hodún hodún insán ókkolor duniyattú modot lode insán ókkol zetará refugee lla zimma bone, 1950 ekor, zibá 28 tarík Julai, 1950 ekor modde refugee convention ore refugee lla buli uggwá kanun toiyari gorí diye. Ziyánor modde UN or zimma bone, uggwá insánore nizor decóttu baár gorí dile insán íbare modot gorí zaibolla. Lekin aijja lóti 6 mac foijjonto refugee ókkole recon ókkol no fa. Ziyánor zoriya taráttu mehénnot goríbolla mehénnot gorón sa. Tarár torfóttu añáráre zanaiyé de añára ham gorí zair insán ínore modot goríbolla buliyóre. Añára ze thaimor modde tukin ókkol dito geilam, thaim híbar modde hodún hodún furan manúic ókkole ar hodún hodún gorib gonda manúic ókkol, e decór insán ókkole añáráre muckilat goijjé, ziyánor zoriya tukin diya no. Lekin aiyér de mac lóti añára taráre tukin ókkol dibolla mehénnot gorí zar buliyóre UN or torfóttu añáráre zanaiyé. Hár ekkán thaimor modde muckilat ókkol óar zoriya añára taráre di no fari de, lekin añára sámne thaimot tará dim buli hoiyé. Ziyánor modde zetún foijjonto UN or torfóttu tarár hañsé modot no za, totún foijjonto dec bidecót asé de Rohingya bái boin ókkole sámne thaimot sai no tákiyóre tulatuli goríyóre refugee kemfor modde 60% foijjonto manúice recon no fa de, insán íginore modot goríbolla buliyóre onorá hár ekzonore ummid gorí request gorá zar, uggwá refugee añáráre zanaiyé. Walaikum assalam. Ji sasa, añár nam Saiful Arkani, añí Rohingya reporter. Añí onorare ze hotágun hoiyum, hotá añí recording gorim. Recording gorí ar duniyare deháiyum. Yián onorar ezazot asé né? Asé, asé, asé. Accá, oke. Sasa, onor nam ki nam? Añár nam Hussein Ahmad. Onor nam Hussein Ahmad. Há. Oke, one Bormar hon farar? Mongdu Hañri farar. Mongdu Hañri farar, accá, oke. Ar fisót ze manúic ókkol asé, ín hon farar? Ín Koriyar manúic? Ín bekkún Mongdu Hañri, ya, Mongdu Hañri farar. Accá, oke. Onora edur manúic aijja kiyólla buli ore, onora aijja dol óiyo? Añára aijja saman gula añára háijjo no faijje, añára beci hosto fare añára. Saman gula añára háijjo no fai. Honikkare, honikkare bekkún maze kure zaibo de, honikkare añára no háijjo ma no tula de, saman gula duk fai. Añára hána biyale beci duk fai. Accá, oke. One e decót register óiyo né? No, no. Aijja e decót register no? No. Accá, oke. One Bormattú ere Bangladecót hottú aiccó? 6 mac óiye. Aijja onora aiccó de 6 mac óiye. 6 mac óiye. Accá, hontú aiccó? Añára yattu mane Ferabuttú farar aiyí. Ferabuttú aiccó. Oke, one Bormar hon farar? Mongdu Hañri farar. Mongdu Hañri farar. Oke, añára zani de UNHCR torfóttun Oktoboror 31 tarikká zin Bormattú noiya manúic ókkol aigiyé goi, hín beggúnor registration complete gorí félai buli ore hoiyé. Ere tura gorí manúic ókkol basi asé hoiyé. Onora kemfo eginor modde onora beggúne refugee registration more ói faijjó né? No fari de. Onora ói no faro? No fari. Ói kiyólla no faro? Ói kiyólla añára saran, añára saran, saran añára no di.